Nyob zoo hnub tshiab ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Hnub no kuj tshav ntuj nrig thiab ces uas peb tuaj mus yos tshuaj na, peb tuaj mus yos tshuaj theem puag pem hauv Naj Vas no na. Txoj kev no yog txoj kev qub them lawv thauj ntoo pais rau puag nraum qub zog Naj Xoom. Peb tseem mus puag tim cov teb nyom tim no na, pais yos ua si. Pab no peb pais yos tshuaj theem na, tuaj txog ntawm Naj Vas no. Muaj peb tug aib noob no, peb tug tij laug aib no tuaj thiab nab pha peb mus yos hauv si. Coob kawg pab no. Tuaj txog cov teb nyom ub, kaum pias siav tas tas. Pab no kuv noj kaum pias. Kaum pias ua siav. Puas tau qab? Ib pliag tau de ob peb lub mus noj. Muab res pham pham koj kuv saib. Ub, kaum pias hlaws tas zog na tsoom phooj ywg na. Tsis muaj nas noj yom. Peb tseem yos puag pem kwj ha pem no. Ub, cov zaub nyuj txhob nyob deb deb, pliag hlais pub nyuj xwb. Cov no nyob tom zos ces tsis txaus li. Puag nram no, hauv Naj Vas na, nram no nram liaj Naj Vas, nyob puag pem hauv Naj Vas ntsia puag nrad lawm. Tau muaj tsib rau xyoo tsis tau tuaj kiag li. Tuaj yos tshuaj rov tuaj txog no, kab nqos vias quaj qog qees xwb. Muaj ob yawg aib noob no thiab, tij laug thiab, ob peb yawg lam, peb sawv daws tuaj na, kom nkawd coj peb tuaj yos tshuaj theem. Ntu no tshuaj theem muaj nqis kawg li thiab. Peb tuaj nrhiav tshuaj theem puag pem hauv Naj Vas no. Sab dhau tseem tuaj so ntawm roob na, so me ntsis no peb mam mus. Peb tseem pais qhov no puag saum, puag saum no. Pais toj, pais so ib pliag no ces peb mus toj na. Tsis paub tias hnub no peb mus yos tshuaj theem seb puas ntsib cas na, puas muaj cas na. Peb sib caum ua ke mus na. Tuaj txog puag pem hauv Naj Vas no na, tsis paub xyov leej twg lub tsev. Hmoob mus nyaj na, yog tsev tuaj yug tsiaj na. Tej zaum yog cov txiv ntxawm nyob nram zos ntawd, lawv tuaj nyob deb tas zog puag pem no. Qhov no ces nce no rau saum cov huab ces pais rau saum roob Phwm Noos xwb na. Peb mus yos nroj tim ob lub kwj ha, hav txiv yeem tim no. Tuaj deb tas zog li, lawv los tuaj tso tsiaj deb kawg nkaus li. Puag nram no ces nram liaj Naj Vas, av liab ploog ploog puag nrad ces yog nram lawv khawb qhov khwj fais fab na. Peb tuaj rau puag pem hauv Naj Vas no deb tas zog li. Hnub no kuj yog ib hnub huab cua zoo tas zog na. Kuj tsis tshav kub thiab kuj tsis los nag thiab. Peb tseem so qhov no, so me ntsis qhov no ces peb mam li nce mus na. Xyov tej tom kwj ha tod. Tom npaj pais, peb sib nyiag nyiag pais nyiag na tib no. Pais koj pem, tseem yos pas zog, tseem taug cov me nyuam hav no mus na. Nrwb saib puas muaj li cas ne tsoom phooj ywg na, peb sib caum mus ua ke. Tuaj txog ib koog me nyuam nroj no, ntxim zoo ntxim muaj tas zog li. Mas los ntawm koj tom no ho. Pais koj mas nce rau phab koj pem. Tsis yog los. Tuaj txog no, ub, pom leej twg luaj ib daim teb ces qhov no. Ces Hmoob na, ces thaj mab xaj ntsoov tas zog, ntau kawg thiab. Noog no quaj zom zaws. Pais no pem. Nce qhov no wb pais raws ntug zoov no pem. Tseem nce qhov no puag saud na. Tuaj deb tas zog ib tsoom phooj ywg. Me nyuam noog mas quaj nquag ntsuag qees xwb. No ces tawm ntawm roob nqeeb xwb thiab. Tuaj txog tej lub hav no, nroj ntau tas zog ntxim muaj kawg tshuaj theem, tab tsis pom muaj li thiab. Tseem mus toj qhov no puag tid na. Tuaj lawm deb tas zog, huab nkag zws los ntawd. Pais ntawm koj tid. Ncau mas ceg, ncau mas ncau puag saum ntsis xwb os. Ncau, hauv mas yog ob peb tsob ua ke xwb, ceg tsis ncau. Lub hav no ntxim muaj kawg thiab. Pab yog tas. Peb tuaj nto laj kiag tsoom niam tsoom txiv na. Nto laj kiag pos huab nti xwb. Lub laj no yog laj Phwm Noom na. Nto plaws saum no na. Rov qab mus toj na. Tab tom raws txoj kev laus puag saum Phwm Noom no na. Txog saum no peb tseem tab tom yuav faib kev nrhiav kev noj mov, tsis muaj dej kiag. Pos huab nti xwb. Pab yog no peb tuaj txog puag saum laj Phwm Noom los nag, pos huab nti xwb ces los nag ces tseem khwv ntaub. So me ntsis nag tu peb mam mus toj na. Sij hawm no 12 moos tshaib plab kawg li thiab, tseem npaj mus nrhiav dej noj mov thiab. Peb cuaj leeg hnub no na. Tuaj yos tshuaj mas ua yog khwv tiag tiag li, tsoo hav zoov haib tas zog. Peb los txog saum roob no yog peb nqis raws tsob ntoo loj no los koj no, yog koj tuaj raws phab hav zoov tod. Sij hawm no ces tsis pom muaj tshuaj, nag ces xauv npo huab tsaus nti xwb. Lwg li lwg xwb, xyov cas laj yuav laj mus txog nram kev loj nram tsev. Tuaj nrhiav tshuaj theem tsis muaj tshuaj theem li. Tim no ib yawg aib nplog nyob pem Moos Nyab na, tuaj peb tuaj ua ke. Laj npaj tas zog hnub no. Taug kwj ha qhov no puag nram no, tshwm li no ces. Nag tus, nag tus ces peb yog thoob peb rov qab los mus tsev. Ntxawm Nyuj, twb yog txog na tej twg zoo nkauj. Kev plob xwb no. Cov no yog lawv nrhiav, lawv nrhiav ntev thaum ub os. Lawv nrhiav tab sis lawv nrhiav ntev os. Tus poj me, ua qhab nyuj thiab tav nyuj thiab thaum nyuj dhia yus ntaus no. Muaj fiab tiag tiag teb chaws no. Thiab. Ub, deb tas tas li, los tshwm kiag roob nqeeb no. Txog qhov no ces peb yos ib hnub no tsis pom li, tsis muaj tshuaj li ces ntshe yuav siab mus tsev. Tuaj peb mus plob na. Los mus hub di. Phas xas hlob xus nyees npau hub di na, phas xas laus los tsis hub. Ub, nqis puag saud los haib tas tas. Npua daib lawm mus paj na. Hais loo tawb ne. Nqis qhov no hauv tsoom phooj ywg, nqis qhov no tshab nram kev tej zaum peb mus tsev xwb. Rau qhov yog ib hnub no sab tsis lab tsi li. Pab koj me. Pab yawg tseem los so zom zaws pob zeb no. Tos peb yawg tom los peb mam mus na. Sab tas zog. Tseem mus peb mam mus qhov no tid na. Npua teb los no. Ub, yog npua teb tau no. Taug kev luaj los lawm. Tsis tias pom npua ua cuag ntawd. Thaj zaub nyuj txiv Xaiv Nuj thaj ho yog. Tseem yog thaj no na, leej twg thaj na? Thaj nram kev na, dab txiv Tooj Kaim nkawd. Thaj ntawd yog txiv Swm Looj os. Txiv Xaiv Nuj tid, qhov pom ntsuab ntsuab puag nrad. Thaj ntawd tsis yog. Tsis paub xyov kev mus twg li. Mej lawv เมื่อกี้เขามาหั้นแหละ เมื่อกี้เขามาหั้นมาแหละ Peb nqis no ho txog no, pom kaum pias siav rau los ntov kaum pias ne. Zeeg tas yog. Nte kaum pias no txhob muab co a. Dle rau mas. Tsa saib, siav, saib zoo. Txiv kaum pias, noj txiv kaum pias lawm. De ob peb lub de kuv soj meej. Peb ces hnub no tuaj yos npiab ces yos tshuaj los tsis laib tshuaj ces kawg xis xuv cov kaum pias no na. Lam los de cov kaum pias no coj mus tob me nyuam yaus xwb. Teb chaws no ces lub xyoo no kaum pias siav kawg nkaus na. Yog nyob deb ces yeej laib tua nas los nas ncauj los yeej laib tua thiab na. Laib mus cas? Txaus coj mus noj ua tsawg. Zeeg tas li. Pem siav koj los koj de pem os. Pais xob nroo nroo nram los na. Pais de lawv kaum pias ces mus. Hnub no ces tuaj ib hnub no ces sab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Kaum pias. Pais lauj. Los txog kiag ntug zos no, coob tas zog pab no. Peb los txog muab tsheb tso no ces txog tsheb no mus no pais na. Lub tshiab muaj kaj ces mam li coj nej mus yos ncig ua si dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws na.